Dzingori nharo dzauri kuita shamwari, mukadzi wangu ndinomuziva umana. Mana. Ndozvandiri kukuudza. Asambe sizamuziya kusonto. Konanje. Ngakaphela kathi kuye. Bakithi benkosi. Libe sangona kumele abantu bemzini. Hmm? Bekunjani? Zviri Ngiphathele umuntu emzini. Wakana. Asingeneni phela. Mbani? Oh, Ah ah, ngubani? Ngubani mina? Undiri kuti handiwo wandaigara naye kuseni. Ah ah. Umfazi Oh, wami ngubani? ade ngigara laye sawu. Mfazi. Imali qondile. Aiwa, dzingori nharo dzaita. Ndamuudza ndikati nini kuZimbabwe ndine mukadzi. Ah But ah, iye ayi- ipoint sekuthini ngubani? Khona lapho. Wena ubuthe Uyu mbani? mukadzi wangu. Umfazi wakhe ade hlala laye sawu. Ai, iwe usati ndakambokuroora Athi uyehlulekile ukuthi ungathi awuzange uhambe kuba bami nomama mwenu. Shamari. Ungazihlanyisi la, Aiwa, ungazihlanyisi iwe la. kana takangoenda kungonoshanya. Lo. Maizvo ndikutaura kuti uyu angoita nharo. Mani mani mani. Ngizama ukuzwisisa kahle. Mawuthiwa umfazi wakho as in sosanyasho uhambe 7 years. Andikuti ndamuudza Hayi ngicela uthule cause ngathi ule energy eningi. Cause angizwisisi uma kuthiwa umfazi wami wena uhambe 7 good years e-SA. Ngatipinde mumba menyesha. Alright. Alright, uthi uhambe 7 good years. Ubumfonela wena umpromisa every month ufona everything. Ndozvandiri Bathi wena uyangilahlisa. Ukufonela. Ukuthumela bamagrosa sekungilahlisa sanyasha. Ndozvandiri kuti kwainguva kugara naye haasi mukadzi wangu ese. Ngokabani? Yena uthenga umfazi wakho and angi-understand ukuthi yena akakwazi ukuthi kulo mfazi. Akwazi kulo mfazi. Ndozvandiri kuti aita nharo ndikati enda kumba kwenyu shamari ini ndine mukadzi ndine Oh, mhuri alright, kuZimbabwe. umusa- Zvanzi "Eh, tinotoenda Hello, tese waigara. umusa ngaphi endlini yami? Ndozvandiri kuti Umusa- ngatipinde mumba. Ayikho mumbo oyipindayo. Zona ngeke ngikutshele. Alihlele liqhubana la. Shama lavidavi. Lizambuyelela la malavidavi wena. Shamari Anyway, uxoshiwe vele angeke uze ungincede ngalutho mina sanyasha. Bese ngijayele vele ukuhlala ngedwa for 7 good years bese ngijayele ukuhlala ngedwa. Ngizakhontiya ngihlala ngedwa. Thatha ke inkazana yakho sanyasha. Yebo, mina Lizihambele. angikutshelanga. Ethi futhi angeke ungitshele ukuthi ngumfazi. Yazi ngingagcini sengikhuluma kubi ngoba sengikhubekile. Shamari ndozvandiri kuti enda kumba kwenyu wakutondiparadzira mhuri. Kutondiparadzira mhuri. Nxa usufuna ukubuya endlini yami uzabuya wedwa indoda yami iyabuya yedwa. Ndozvandiri kuti Angiyenzi isithembo mina. Kwathiwa kuthiwa Ubona ngana ngikukumbira. ngikwananga mina. Kwatova kutongo. Handina kana kokuenda mai yasha. Akula nto ongitshela yona wena. Plani yekuita sekuiwa unoona Sizabona iwe. iplan so mina ufuna ngenzeni? Ufuna ngenzeni? Iyo kuno kuZimbabwe hakusi kuSouth mani. So? Kana waigara nini kuSouth waigara nini kuSouth. Kana kuno kuta kuZimbabwe uchiri kuda kugara nini kuita sei? Saka unoti tiende ku Sazozabona iplan ngisho indoda. Amana but ini ndaigara nawo mana inini kainina. Saka ure ndisanga mondibatirei apa.